Kitai begulai baru sekali tu ba Tampung Sera Telajan. Diatu kitai nyau datai ba tusun ti ke 21. Ba tusun ke dulu agi hari tu kita ninga ke Telajan tu nyau udah datai ba menua ini pelai ke dua iku diri menyadi. Ini nyelutung dua iku diri sama bebandung. Nya alai lebuh iya datai dia tadi lalu niki mega tudah Telajan. Nyun denah ke ini manang nya makai mega iya dia dini manang nya tadi. Udah tembu ke makai nya lalu ngasuh Telajan tu duduk dulu iya perlu mantai ke peti. Dia deh pansut ari peti da bantai ke indi manang peda kenu baju. Baju nya da penda baka ke manah tang enti dipasuk ke orang ke ngena dia tubuh nya tadi pemadu penyai. Bisi meh nya tadi kedua nya ngasuh kaki tebu ngasuh lusung meh nya lalu bisi mega nya ngasuh gamal jai bukai deh nya selambar nya tadi bisi ngasuh kait meh nya enda tegar bejalai nyu bejalai nyu sipak sipak nyu chukuk chukuk betungkat. Mua iya lalu bebali chelum. Buk lalu nyeregu baka madah resam. Apu ini nama gamal ku tu jai enda bebali diatu ngena utai ke diberi diatu enggai aku ah, ku Telajan. Eii uchu sigi baka iya nya deh. Ujai nuan bechemin iya. Tau iya manah lagi uchu da peda ti. Ninga munyi nya Telajan lalu nyeremin diri ba cheremin. Ohh ngai ku ngena baju ti indi ah ti mar da buka. Nama pemar nya uchu da buka ti. Uji buka di dia meh anang madah ku utai mar tai bedau da kereja dei. Ooh da buka iya peda gamal iya tadi nadai enda ngenyigat nya nyu sigat ari ke ngelama tu dia nya tadi. Ooh ka aku ini ti beketu ku Telajan. Nya mah uchu dingai deh tau enggai deh uchu. Enggai ke dei nyalah utai laban orang di menua tu. Laban orang ditu uchu bisi pedas orang ari kayas ulih ngungki munuh ari puang ujung jenggi. Lalu nama dei uchu lebuh dei ngena tu ke ingat ke tu nama dei. Runggai bejalai ngembing dinding runggi gali garing-garing. Nya nama dei uchu ti orang nanya ka penama dei. Pia ku ini manang nya ngajar Telajan tu tadi. Aaa duku enggau peti lalu bebali mega jai magang. Duku nyadi jempol simang sekali. Peti nyadi gari kandi. Iya pan lalu bejalai ke anu ngejang ke rumah ini manang pelai nya tadi. Peda ke anu rumah ini manang tanyau lesap sekali iya malik ke belakang nadai da peda agi nyu babas magang-magang. Aaa enda bangat jauh iga dia bejalai ngejang ke nya tadi alai nyu datai ba penaik orang. Ari maya nya, maya orang ke indu mandi lemai. Apu-apu temuai ah, ku nembiak. Chai bendar gamal temuai nyin ah. Nama gamal penuai bala tai temuai nya ibu bansa nya jai amat ku bala nembiak nya begau ba penaik dia tadi. Orang mayuh nyu takut ngumbai iya nya antu. Lalu rari ke orang bekesebar ari penai nya tadi. Oh anang kita lari gat. Anang kita lari wat. Ukai antau aku tu mensia baka kita nya meh. Tang ka antau ke ngasuh aku jai baka tu. Pia aku telajan ngangau ke bala nembiak enggau orang bukai ke pepar rari nyinat temu tunga tadi takut meda iya. Aaa nyadi dia bisi orang siku ke benama Beketan Mayu. Gamal iya chelum sereta lupis kaki sepiak. Eh kaban aku nya niki lagi nyin pelabuh ujung tanju nya nya enggai aku nyin unggal. Dian meh nuan lagi niki ba rumah aku. Pia ku tudah Beketan Mayu tu tadi. Dia iya bejaku baru jai rumah aku nya unggal. Bisi mati tu ka ngaga nya rumah manah baka ngurang. Tang metu enda dapat. Pia ku tudah beketan mayu bejaku. Au meh unggal nama kebuah ku enggai begulai enggau nuan ba pelabuh dek nya. Ku runggai ku ai. Aaa udah seduai iya mandi lalu niki mega seduai iya. Peda kenu bala jejaga iya ke jaga jematan pirak kai memimit pemayuh tadi. Sida nya lalu meresa tubuh tudah runggai takut ke iya bisi mai utai mali. Enti orang nadai kaban da tuju lalu nadai orang jamin Sigi enda tau diau da menua nya, ku adat orang, ku atur sida iya. Tang udah runggai tu tadi, pama mimit ke tudah tuai laban bisi beketan maju nya deh nyadi ke jamin iya. Ti enda pia iya enda diterima orang diau dia tudah runggai tu tadi enggai orang nerima iya enggai meda iya enggai endur iya diau. Aaa niki kenu iya. Sepi tanah sekayu nengeri nya tadi ku iya. Tunjuk kayak kayak iya mah runggai nya ke niki. Semua orang ti terlalu megau ngumbai tanah nya deka runtuh ka benyang. Semadi iya nya tadi udah duduk nya baru tanah nya badu begujang badu begoyang. Apu. Pama di unggal. Tentu antau dek tau. Pia ku petan mayu. Eh nyi nya tau dek kumbai baka nya. Unggal bidik dek nemu antu. Siti ga tanah menua kita ditu nya tak beguncang apa. Kai sigi aban selalu ketau kinih pia ku tundah runggai. Nya ajai unggal lah. Nadai aku tu nemu menua kami tu ari munya diau ditu nemu tanah ti nguasai tu da tujah orang. Tu baru iya meto unggal pia ku ketan mayu tadi. Udah nya tadi nyu niki mega seduai ngagai rumah ketan mayu. Aku tu merisa amat unggal. Nadai pemakai. Makai mulung nya meh tuai lagi unggal. Ngai ketua tu nyu alai nyu lapar ka ti tua enda makai. Nya pama meh pia ku ketan mayu. Ooh aku bisi meh bekal unggal. Pia ku runggai. Lalu dibantai ke iya berau tuyuh leka. Ni unggal umas pakai nyampau nya nadai pakun nemu makai te ka tuyuh leka nya. Pia ku mayu ga ngerara berau ke dibantai ka inya tadi. Ooh mayuh nya unggal bisi tu pa tua tiga taun ku runggai nya bejaku ai ti tuyuh leka empa tuyuh aaa tuyuh taun kita ngira tiga taun lalu dayung ketan mayu ke bilik simpan dalam tajau peda terlalu meruap ga tajau eh. Gaga mah bini iya penama Perentung iya perlu berapi neh. Manuk berau nya tadi nyu udah penuh tajau. Kati nadai lawa enggau beketan mayu ku nama nya ku iya ga meda nadai mantai ke lawa. Kitai tu nadai lawa kitai tu ku bini beketan mayu ai. Bai bubu ji unggal ku runggai ga. Bisi meh nya dia. Unggal, tan aku lemai kemari. Pagi tadi dabas aku te nadai utai ayan dia semengat ikan nadai meh. Pia ku ketan maju nganu iya. Uji abah baru unggal lemai tu unggal kata bisi bulih ikan mangah ikan semah ke meniga iku ku runggai. Heh indah malam deh enda bulih unggal. Dini nya ka bulih siang hari tu. Ku mayu ka majak laban bubu nya enda kala bulih ngelama tu. Ndai enda unggal uji abas ulih nuan. Anang enggai di ngabas iya. Pia ku runggai ka. Au udah nya tadi nya kepuas runggai tu ke ngansak beketan mayu nya ngabas bubu. Peda amat bulih weh. Tak tiga iku semah naka pemesai-mesai dalam bubu. Gaga meh iya mai nya pulai ke rumah ke ngagai bini iya. Bisa amat jaku ngai-ngai tu ku ati mayu dian weh. Datai kenu iya da rumah lalu da bela lalu da panduk bini iya mega nya udah nya weh. Sida apan lalu berenah makai. Aaa udah badu makai seduai apan nyu berandau ga. Nanya ke penatai lalu nanya ke pejalai temuai aaa runggai nya tadi. Dia telajan runggai nya tadi lalu madah kediri nya datai ari tapang undang nyempayang bungkung. Gensui lubang mabung. Lalu penama bendar iya nya tadi runggai bejalai ngembing dinding runggi gali garing-garing. Pia ku iya madah kediri ngagai beketan runggai nya tadi. Runggai lalu nanya ka penama raja sida di menua nya lalu nanya ka mega sekali ka dia nya bisi indu dara ke pemadu bajik. Dia deh peketan ne mayu lalu nyebut nama raja sida iya. Raja Bengkung Pengumbung Bulan Bengku Terutu Danan. Lalu anak dara iya nya tadi penama Endo Keniung Kandung Padi Embun Setaun Mali Nawang. Pintu dinding hari nyingkum rapit nadai meranggang. Pii naka pemanah-manah nama anak Raja Bengkung nya tadi. Nyadi ari pemayuh uhh ensera ke dibacha aku ngelama tu, tu meh siku ari nama indu ke pemadu manah. Dalam ati aku dian tadi uhh endo ke niung kandung padi embun setaun mali nawang pintu dinding hari nyingkum rapit nadai meranggang. Bisi ke dulu agi hari tu nya tadi uhh anak aya Laja Lalang Setangga ingat kita nama iya. Iya nya uhh endo. Endo ke meli ke pantan padi dambi mimpi nyadi raja ke melat bungai lensat dambi ke nyap tinduk lina. Sama mega ngemanah nya nama. Tang iya ba aku siku. Nama iya ke enggi tu nya tadi endo ke niwa tu chukup manah. Nama manah gamal pan sigi manah ga. uhh Besampi ka kitai bisi nasit neh ba tubuh kitai tu tak bemimpi betemu enggau iya enda ku nemu agi. Nya baru kitai tu kaya raja udah betemu enggau endo keniung kandung padi tadi embun setaun mali nawang pintu dinding hari nyingkum rapit nadai meranggang. Ku orang badas gamal iya unggal aku nadai kala meda. Laban iya nya. Diau din atas. Nyau ka enda dipeda ari baruh tu. Mayuh ga orang nya udah ngayap ngagai iya. Tang nadai datai din laban indu nya bangat mayuh orang jaga ngal. Ukai berapa ratus jaga ngintu tangga meligai iya. Lepas dijaga nya ditangkan ke bala remaung tujuh iku. Udah nya bala ular lalu ditangkan ke antu gerasi. Enti orang enda telaban ke sida nya unggal sigi enda tau datai din orang nya. Enda ulih datai din. Sigi enda jadi enggau iya. Pia ku Ketan Mayu madah ke Telajan tu tadi. Tambah agi indu nya bisi mimpi ti orang enda datai ba iya dian tadi sigi enda tau ke laki iya. Tang ti orang nya tadi datai din jai manah pan mesti jadi enggau iya, ku jaku apai iya. Aku enda nemu ngal. Enda nemu pengamat enggau pemula cherita nya. Semina aku tu ninga orang nya nusui aja. Ti baka gamal tua tu enggau uhh jauh meh enggau. Tua tu ke laki iya. Enda mih mimpi enda munggal. Pia ku tudah beketan maju tadi. Bejaku berandau enggau runggai nya tadi. Amat meh nya unggal ku runggai. Tang enda jeriah agi unggal. Ti tak ulih datai ba iya din pama meh. Engka petara nya tak bisi nyangkung tua ke jai tu. Pia ku jaku runggai nimbal beketan mayu nya tadi. Ya umas meh nya naka tu dulu ok. uhh Udah tu ila kitai ninga ke Runggai bejalai ngembiang dinding runggi gali garing garing tu. Ngayap kini akin ngagai endo ke nyuong kandung padi tadi mun sitaun mali nawang pintu dinding ari nyingkum rapit nadai meranggang. Nak nemu meh kitai au anang guai pedis ati anang guai geram dulu dinga ka belubah lubah weh. Mupuk dulu aku au. Bye bye ngagai semua kita ke ninga ke ensera tu sekali tu.